katanya selaku ada Bang Ompong sendiri ya mengenai Jarod ya. Tapi Bang Ompong sempat bertemu dengan Jarod, tahu Bang Ompong Jarod. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ya. Ini ya sahabat-sahabatnya Bang Billy sudah selesai sholat. Sudah selesai sholat. Alhamdulillah Bang Ompong udah sholat tadi habis minta minum juga sama warga sekitar. Astagfirullah. Aus. Itulah Bang Billy, kalau kita orang baik, kalau kita orang tidak, kita seperti dulu. Kalau kita orang baik, pasti warga saja mau memberikan seteguk air. Ya. Coba kalau kita dulu masih brutal, nggak akan mungkin. Jangan kamu ngasih air, benci orang ngeliat. Muak ngeliat. Muak ngeliat ya. Kita lewat aja mereka yang ada kena takut. sumpah terus kita tiap Iya. hari. Kayak tadi apa Bang Ompong? Ya alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi saat harapan itu jadi kan langsung aja dari kameramen daripada Bang Billy. Jadi mau menyampaikan ke kameramen daripada Bang Billy, langsung aja kita streaming di channel dari Bang Billy Lampung ya. Nah ini sudah banyak yang komentar juga ini. Ya, silakan, mungkin mereka juga ada yang komentar yang belum kita Iya belum kita baca. tolong bacakan aja. Ini dari Patri Cebol. Assalamualaikum Bang Billy, Bang Ompong. Sehat Waalaikumsalam ya dalam alhamdulillah. lindungan Allah Amin Subhanahu wa amin Ta'ala. amin ya rabbal alamin. Ada Ibu Cinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Ompong. Ya. Ada apa, Bu? Nih Bang Billy Mahesa sikap saja karena telah ambil semua uang supeng, ongkos pulang kampung, janda. Memang kelakuan Mahesa ini ya, karena kami sudah sempat tidak lama sudah tidak bertemu dengan beliau. Setahu kami juga kalau Mahesa ini makan daripada uangnya memang tidak pernah habis, uangnya selalu banyak. Nah itu juga Bang Ompong. Mungkin ya kita ini bertanya-tanya ya dari mana uang Mahesa itu. Dia itu kan selain meras melindas. Nah ternyata Bang Ompong kemarin malam itu saya bertemu dengan dukun bayaran daripada Mahesa. Ternyata dukun bayaran tersebut itu berada di sebuah perkampungan itu untuk mencuri uang warga itu secara goib seperti babi ngepet, tuyul segala macam, dan uang itu akan serahkan kepada Mahesa. Jadi Mahesa sekarang ini sudah melakukan semua cara yang dia inginkan, apapun itu, termasuk dia ada dukun, ada siapa tadi. Iya Bisa benar. ke tujuan itu tadi. Iya, jadi uang-uang yang di desa itu ya, masyarakat yang di desa-desa itu hilang secara goib. Seperti babi ngepet, tuyul segala macam itu suruhan dukun yang dibayar oleh Mahesa. Memang dia Mahesa. Tidak termasuk yang mau mendengar tadi penyampaian daripada sahabat kita ataupun subscriber ya. Hah? Tadi menyampaikan kalau uang yang ongkos untuk supeng itu diambil juga. Diambil juga oleh Mahesa. Memang kurang ajar, kurang ajar. Yang diberikan ke sahabat-sahabat semua pada Pak Supeng ya, karena Pak Supeng itu kan sekarang ini menjadi orang baik. Menjadi orang memang butuh bimbingan kita semua gitu ya. Jadi kalau tidak dapat bimbing, kami juga iya, takutnya Balik lagi. balik lagi. Tapi Bang Ompong, ada hal yang lebih penting. Saya didatangi oleh Gondoma itu. Astagfirullahaladzim. Tahu Bang Ompong Gondomayit ini dulu pernah baku hantam dengan kami dengan Kiselamat, Iya. tapi setelah itu dia hilang, tidak tahu kemana. Dia sempat terluka waktu itu. Dan katanya ini cerita dari apa namanya yang orang-orang yang pernah bertarung dengan dia. Katanya dia balik ke Gunung Tobruk katanya kan. Benar. Untuk bertapa. Waktu itu memang dia kembali ke Gunung Tobruk. Kami tidak sempat itu bisa menjangkau dengan Kiselamat karena apa, di Gunung Tobruk itu banyak sekali ataupun jalan-jalan termasuk perewangan-perewangan yang memang tidak bisa kami lalui. Jadi dia tuh datang. Saya tuh lagi malam kemarin dia lagi santai kan ibaratnya lagi streaming juga dengan para saudara-saudara kita. Memang ilmu si akui luar biasa. Benar Bang Billy. Jadi lampu itu Bang Ompong mati. Lampu itu mati. Setelah hidup lampu itu tiba-tiba dia sudah ada di depan mata kepala saya. Berarti dia sempat mendatangi daripada Bang Billy Nah, dengan maksud tujuan. maksud tujuan itu begini Bang Ompong. Dia tidak terima atas muntah darah Jarod yang habis saya muntah darahkan dengan tas. Iya Bang Billy, aku kita ini. kan belum seperti sabaran. Nah, Sabaran juga. abang Bang. juga belum tahu kan Iya. masalah itu. Masalah Jarod. Ini kan tahu abang kan dia kan memang sudah bertobat dan Iya, terakhir ketemu kita di sana kan. muntah iya, darah, kan. dia sudah bicara dengan Bang Ompong pribadi, dia menyesali memperbuatnya. Tapi kenapa dia setelah seperti ini lagi, kembali lagi? Itu saya tidak tahu Bang Ompong. Tiba-tiba waktu pas itu dia datang dengan ateng, dengan morfin,
ada satu lagi siapa itu nggak tahu siapa itu namanya. Dia tuh datang sudah berpenampilan tidak pakai baju, ya, pakai topi kebalik. Dia marah-marah kepada saya. Dia datang marah-marah nggak jelas ibaratnya kan, menanyakan Supeng. Awalnya itu Bang Ompong, dia menanyakan Supeng. tentang Supeng, masalah Supeng. Toba. Nah, dia tidak terima ya. Saya tanya balik dong, maksudnya ini apa? Kan setahu setahu kita, dia sudah sadar dan bertobat. Bahkan sudah bertemu dengan Bang Ompong kan mau minta maaf. Iya, segala macam. saat itu kan dia sudah minta maaf, coba menyampaikan kesalahan. Benar. Dan dengan kedatangan penyampaian dari Bang Billy sekarang ini, kalau Jarod sudah seperti itu, kenapa harus itu lagi? Jadi dia ini beringas, Pak. Jadi saya juga punya batas kesabaran. Apa saja nih Bang Ompong? Tidak apa-apa, tidak apa Bang Billy ya. Siapapun dia, kalau dia salah, tidak termasuk ada yang itu, termasuk ada Bang Billy. Apa maksud kamu? Udahlah. Sudahlah, Pak. Apa kalian bahas cerita hari ini? Hah? Apalagi kalian? Saya membahas Jarod dan juga Bono Main. Kenapa? Tahu saya dibahas bohong. Untuk adik kau. Kenapa yang Adik kau sudah mengikuti kami lagi. Inilah salah satu. Semuanya itu kan aku tahu. Jarod itu memang orangnya labil. Tanpa pengaruh kalian, dia tidak akan pernah kembali ikut dengan bersama kalian. Ya, memang Aku betul. tahu kalian hanya memberikan semua uang-uang yang haram kau berikan, sehingga Jarod lupa dan lalai. Dan dia tidak menerima. Memang benar. Itu Apa yang semua kau ulah coba? kalian. Memang benar. Kau tahu Wanita tidak dengan sekarang dibunuh ini Bang Billy ini lagi live streaming. Ini disaksikan orang banyak. Biarkan Seluruh mereka tahu. dunia yang menyaksikan. Biarkan mereka tahu mana yang baik mana yang buruknya. Sadar dan ubahin perilaku kau, Teng. Ha? Dan ingat juga kawan. Ini salah satu penyebabnya. Dan ternyata Bang Ompong sekarang ini katanya si Ateng, pas waktu saya bertemu di belakang itu, Jarod ini sedang bersama Gondomain. Makanya Gondomain itu mendatangi saya untuk meminta kesembuhan daripada Jarod. Bukannya karena Gondomain tidak sanggup untuk kepada, tetapi saya harus tanggung jawab, kata dia, Bang. Bondo Mayit dan mendatangi Bang Billy minta pertanggungjawaban. Iya, minta pertanggungjawaban atas Jarod muntah darah. saudara. Benar lah. Benar. Astagfirullahaladzim. Makanya Jarod saya bawa ke Gunung Mayit. Karena guru dia itulah yang bisa Saat itu dia menghormati. aku tahu Bang Billy, aku ingat dia memiliki 2 pusaka yang sangat. Satu pusaka sudah dibawa dia. Saya sudah sempat bertempur dengan Tasbihul Kalbu ini, dan alhamdulillah bisa kita Kita atasi dulu ya. Bisa kita atasi. Yang karena mungkin dia ini dekat dengan Gondomain, makanya pusaka Bulan Sabit itu dibawa dengan dia ini, Bang Ompong. Astagfirullah. Kedatangan dari kota lain ada satu pertanda yang tidak akan pernah benar ini. Bang Billy. Benar. Jadi Bang Billy ya, karena Bondo Mayit ini dia mempunyai anak yang bernama Bondo Sukmo. Iya, anaknya ini. Jadi anaknya ini dulu itu Kambing. bersama dengan itu dia pergi semua tanpa bekas, karena sempat kami dengan selamat kami hantam dengan pusaka kami. Nah sampai titik ini saat ini sekarang makanya Bang Ompong sempat terkejut dengan adanya dia mendatangi Bang Billy sekarang ini dengan dalih, karena Bang Billy sempat memutadarakan daripada Jarod dengan tasbih Tasbihul Kalbu kita ini. Benur Kolbu tadi. Mungkin Bondo Mayit ini tidak terima. Iya, tidak terima, Di Bang atas Ompong. dasar laporan mereka-mereka ini. Nah, benar. Kami melapor tidak yang baik-baik bang. Dia. Kau tahu itu. Kami buat omongan. Lapor pada Gunung Mayit. Memang mengajar kau. Memang benar. Selama ini kami buat omongan dengan Gunung Mayit. Ayo. Kau membuat omong-omongan menjelek-jelekan kami, bahwasanya kami jahat, begitu? Ya. Mungkin mereka tahu kalau peradaan Bondo Mayit sekarang ini di mana. Mau Dia tahu. ada di Gua Togut dulu. Tapi Ya. sekarang kami tidak tahu di mana dia. Dia sempat mendatangi bahkan malam hari. Dia Malam hari itu, Bang, tiba-tiba datang. Jadi saya itu lagi nyantai live streaming, mati lampu ini, Bang, 3 kali. Mati, pas keempat kalinya hidup, tiba-tiba sudah muncul, Bang. Sudah muncul di hadapan saya. Alhamdulillah. Ini ya, Nah. bersama dengan Bang Billy ya. Kebetulan waktu itu Bang Ompong, Tasbihul Kalbu ini dipinjam kameramen kita untuk zikir. Jadi saya tidak memegang ini. Oh, saat itu. Saat itu, jadi saya kameramen sudah menyiapkan kamera, saya live streaming. Terus tiba-tiba dia bilang mau zikir di musola, saya berikan tasbih kita ini. Setelah itu baru datang nama itu. Jadi tasbih ini tidak ada waktu itu, tidak saya pegang. Ya alhamdulillah. Cuman dia tidak apa-apa, alhamdulillah, karena memang masih ada Itu pakai pergi pilih masih dia dengan kau. Masih kau itu masih ada di toleransi. tidak perlu dikasihani. Kau tahu, Nek, Bang Billy dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dan berserta daripada tasbih Berkolbu dari udara. daripada ratu ini. Jadi
kami ini sudah dilindungi dan beliau juga Iya. tidak akan terjadi sesuatu. Karena kami. Karena kalau terjadi sesuatu antara Bang Billy dengan Bang Opong pasti ada kontak Ada batinnya. kontak batin. Tumben ada ini. Kenapa? Karena ini memang produk daripada Bareng Lampung ini memang tidak asing. Ini selalu ada. Sudah terkenal, sudah Sudah ada raya. terkenal. Bahkan sahabat-sahabat kami juga banyak memakai ini, tidak termasuk dengan kawan. Ingat Ateng, satu apapun yang kau inginkan, termasuk sekarang ini kau bersama dengan Gondomayit, tidak perlu kau berbesar hati dan bangga, karena yang kau ikuti itu cuma iblis, syaitan. Gondomayit itu penganut iblis, penganut ilmu hitam. Memang Buat apa benar. kau mengikuti dia? Memang benar. Tetapi dia kuat. Dia bisa menyebabkan orang tewas, kok. Orang mati bisa. Engkau tahu sendiri. Kenapa tidak Jarod disembuhkan oleh dia? Sudah sembuh saat ini Jarod. Sudah sembuh. Mana kalau memang sudah sembuh? Hah? Dia masih bertapa di Gunung Masih Tokut. bertapa. Di bawah Gunung Tokut. Nah, kemarin juga Bang Opong, Ya. si Black dan dia juga datang untuk membeli tas Pinor Kolbu kita ini dengan harga 1 miliar. Mau beli? Iya, mau beli. Kami mau menyarankan, jangan berikan ini sama mereka-mereka orang yang selalu di jalannya tidak benar. Ya, Ini hanya khusus orang-orang yang benar, benar. Tapi ingat Billy, Apa? pusaka kau ada satu di kami. Apa yang Kau tidak tahu saja. Hah? Pusaka yang mana yang kalian beli ya? Batu bungun kau selamat. Tapi ada satu lagi. Yang mana? Merah delima maksud kau? Hah? Kau tak perlu tahu. Anjing, ada Jadi kau datang ke sini, niat kau, pada maksud kau mau apa? Kami ingin mengacak-acak kalian berjualan promosi. Oh, Lampung. Wah, ini Itu kau mau ngacak-ngacak. ngacak-ngacak. Hah? Itu kau mau ngacak-ngacak. Kau ada bang. Tadi balapang kamu. Kepada diri kau tengah. Tadi balapang kamu. Hah? Apa kau bilang? Cari lapangan. Ini buah. Ini Ini kau. kau. Yang sudah lama Bang Opong juga tidak bertemu dia menampar muka dia Aku kan? tahu. Hah? Selama ini memang aku muak dengan kelakuan dia. Ya, aduh. Dibilangin orang kau tidak mau dengar sama sekali, Teng ya. Sudah sering kali aku mengarahkan beliau, Tadi tapi balapang kamu. tidak bisa dengan ucapan ataupun perkataan. Tidak bisa Bang, tidak bisa. Otaknya licik sekali juga dia nih. Hanya Kecil-kecil. otaknya memang bebal otaknya nih kalau kata orang-orang. Otaknya udah otak udang kau ini. Buku baka dia nih. Kenapa kau? Ingat, Hah? Teng. Tidak senang kau? Hah? Tidak. Ajar kau. Kehidupan yang kau ikuti, yang kau Hah? alirkan selama ini, apalagi kau bersama dengan Gondomayit. Kau tahu tidak Gondomayit itu apa? Gondomayit itu setengah iblis. Bukan manusia. Ya, bos tengah iblis maupun ini yang penting dia setia dengan kami. Kami juga setia dengan dia. Kak dia ingin tali perawan kami carikan bong. Kau tahu itu? Setia itu bukan seperti itu, bukan cara menzolimkan orang. Setia itu Mereka ini salah Bang Opong. Tanpa disadari mereka yang akan dijadikan tumpang. iya pasti enggak, mereka Iya. macam Kalau memang jadi ketumbal, kami sudah lama sudah tewas. Belum waktunya saja, Bang. Hah? karena bong tahu Bang Gili ya. Hah? Tanpa darah segar si Gondomayit ini, keilmuan dia itu sangat tidak akan Oh, tidak sempurna. tidak sempurna. Pantas aja Bang Opong. Saya bertemu dengan dukun waktu malam-malam itu. Dukun ini menculik salah satu anak warga yang perawan. Darahnya mau diambil sama dukun itu. Jangan-jangan ulang mereka ini juga. Bahkan Hah? ada yang warga bawa pakai motor. Namanya itu Pak Gimana? Mamat kalau nggak salah yang warga Iya. dukun. Buat pendek. Wah. Woi. Nah, Nah, anaknya Pak Mamat yang waktu itu Oh. diculik sama ini. Kurang ajar. Dukun itu. Lo aja gak pokoknya. kurang aja, Aku kurang bukan aja, tidak kurang mau bong aja. melawan kau sini bong. Karena di sini sempit. Ingat itu. Ingat. Buat apa kalian menonton produk ini katanya? Hah? Kau ini tidak ada sopan santun. Buat apa sopan santun dengan Sama kalian? saja kau dengan mak pendek ya kau ini. Bong main Nggak ada. Tapi kalau Takut, pendek ya. itu kuat ngecas deh itu. Oh, itu kau. Hah? Bahkan dia bisa mengecas 2 sampai 3 ronde. Kau tahu itu? Hah? Ingat Ateng ya. Tak perlu diingatkan. Perlu Bang Kamu Opong sudah ingatkan, beruang. karena perjalanan hidup kalian itu selalu penuh dengan kemaksiatan. Makanya Bang Opong selalu mengingatkan kalian. Kalau kami tidak berbuat maksiat bong sehari bong, kami sudah demam. Kalau kalian tidak berbuat maksiat sehari, kalian demam. Ya, kami Kenapa sakit. tidak mati aja kalian? Tetapi kami mencari kematian, kami tidak mati-mati itu yang kami harapkan. Setidaknya kalau kalian mati salah satu tidak di tangan kami, secara langsung mungkin otak-otak ataupun dalam orang penuh dengan kemaksiatan ini hilang, berkurang. Tapi dengan jalan tidak dengan jalan tangan kami. Sudah bong, kita cari pelapang bong. Jangan satu. Kau. ini Bang. Berani kamu Dari ngomong, pelapang, hah? dari pelapang. Bajingan kau. Hah? Kurang ajar. Kejar Bang, kejar Bang. Daripada Mau kau ini apa warga. mau kau tengah? Aku sudah kali-kali memperingatkan diri Dari kau. pelapang bong, dari bong. Kamu berani ya? Sini, ayo. Mau kemana? Ayo. Hah? Dari pelapang. Oh kemana kau? Ha? Dari pelapang. Dari pelapang.
Oke, aku sering ingat kepada diri kawan supaya kau percaya untuk mengakhiri semua kegiatan dan aktivitas yang kau lakukan. Aku tidak mengingatkan jelasan yang aku punya, yang aku bisa. Hanya itu bisa bikin tidak mengajak orang yang penuh kesesatan. Aku senengin Dawil ya. Ayo. Satu lawan dua pun jadi sekarang. Tidak perlu aku yang turun tangan, cukup Bang Billy saja. Apa aku tidak pernah banyak ocet? Tidak aku mengingatkan diri kau supaya kau sadar, berhenti. Aku sudah memang manusia penuh dengan penuh kesesatan. Memang betul. Memang kami manusia penuh kesesatan. Kami penuh maksiat. Ada. Di mana? Katakan. Buat apa kalian carinya? Hei, jangan mengadu kampung wajah kami menanyakan. Kalau kita mengakuinya bahwa Bar itu sudah putus kontrak dengan Bapak. Ya, sudah putus tali persaudaraan. Darah kami sama merah, Memang betul. Saya juga merah. rambut kami sama hitam. Siapa juga rambut kau? Kalau rambut pirang di sana. Ngajak. Siapa yang kau maksud? Tidak. Tidak akan kembali terjadi antara aku dengan Jarod. Sekarang yang pada cuma Jarod kita dirimu oleh wujud dan rayu kalian. Kalau memang terjadi seperti kau anggap sebagai adik kau, beri dia uang. Dari gua kau bilang. Keadaan kami saja, keadaan Bang Ompong saja seperti ini. Hah? Beri dengan uang kamu. Bayar kontrakan saja belum Bang Ompong. Itu Hah? bukan urusan kami. Mau kontrakan belum, ha? Kerja. Engkau sudah nunggak 2 bulan, tahu saya Pong? Kata kau 2 bulan lagi kau sudah sebulan, kau akan diusir. Tahu dari mana kau? Tahu kata Iya. belum bayar aku. Kau tahu kok. Aku telah mendatangi kontrakan kau. Jangan-jangan kau kemarin itu melihat yang punya kontrakan itu kau. Kami ikuti. Ya, namanya Ibu Apabila Siti. mereka mendatangi kontrakan Bang Ompong, awas bukan kata. Benar, karena Bang Budi harus waspada karena PHK ini kan waspada juga. Karena memang cingkuk inilah yang harus kita. Iya, ini biak nih. Aku tidak peduli ya, mobil yang pedenya. Yang penting kalian akan tewas nanti. Tewas kau bilang. Aceh, Apa? aku tahu kota Kai sekarang sudah menapaki konten dia selama dia bertapa sekarang sudah siapa yang dia Ya. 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 Tapi perlu kau ketahui aku dan kau sampaikan kepada beliau. Apa? Kalau masa lalu yang pernah terjadi antara kami, jangan sampai terulang lagi. Lebih baik kau sampaikan kepada dia. Karena dia harus meninggalkan semua dan perilaku dan perbuatan dia. Dan kembali lagi Makanya dia turun ke sini lagi, Bang. Dia ingin mengatur kalian lagi. Mengetes apa? Mengatur ilmu kalian. Oh, begitu. Apakah makin sakti atau tidaknya? Hah? Makanya dia datangi ke lagi bumi ini. Kami ini orang biasa. Sama seperti Kan kau. sama juga kalian tadi ya? Kau tahu. Cuma kami sudah punya cara berpikir yang baik. Mana yang benar, mana yang Aku tidak benar atau apa? Bahkan Bang ya, rumah kamu punya dan kami kita jatah 500.000 per rumah untuk 17-an. Nah, ini sudah tiket kemarin sama saya, Bang. Ingat itu. Rumahnya Pak Herman di sebelah sana. Ya. Diketor-ketor remaja sampai Pak Herman takut dan anak-anaknya. Dengan dalih dia mau minta sumbangan, padahal tidak ada yang minta sumbangan untuk 17-an itu. Itu karena akal-akal kalian saja. Tidak. Tidak Meras secara halus. Kami kan Bang meminta uang 17 kan buat meriah Bang. Meriah dari mana? Kan dari wanita yang mau digantung. Bukan perabotan yang kami kantongi, minuman keras, bir segala macam. Kau tahu saya dengan wanita hiburan malam kami kantongi. ingat Teng. Kau tahu tidak? Kalau perbuatan yang kau lakukan bermasalah dengan orang, nanti kalau kau menyesal, pasti ada pertanggungjawabannya. Tidak mungkin, itu pasti. Karena kita dalam dunia ini suatu saat kita akan tinggalkan. Tanpa Siapa? terkecuali Apa yang kita bawa di dunia ini akan kita bawa juga di akhirat. tidak ada. Ya, ada kepikiran apa kan? Kami Tidak ada bayar yang dengan bisa uang. kita bawa. Kita meninggalkan bawa kapan dan Tidak ada. tempat setengah. Tidak ada. Di kuburnya kita. Kami Hah? adu ilmu yang di sana. Kenapa malaikat kau? Iya. Ini ada ilmu. Nah, itu kau. Ajar ini. Hati-hati dia ya. Selama olahraga. Ingat Teng, Hah? ya. Karena
Aku seringkali, bukan seringkali, berulang-ulang kali aku mengingatkan diri, Mau Bang. sering kali tuh. Ah. Buat, ini dong. Kemudian, Itu mau kau, ah? sadarlah, Teng. Nah, Bang, kami tidak mampu sama sekali. sesalilah perbuatan Ada kau. perbuatan, bukan karena mabuk, bodoh. Kau mau mabuk atau tidak itu urusan kau. Yang pasti kami sedang mengingatkan. Mau tobat atau tidaknya itu urusan kami. Ya memang. Itu urusan hak Kalian itu kau. bukan sama-sama kami. Dulu kami anggap kalian saudara. Sekarang Tidaknya kami sebagai umat ataupun saudara sama manusia kami atem ke selalu umat. mengingatkan ataupun mengajak orang-orang kembali ke jalan yang benar, Orang-orang bukan hanya sesat menjerumuskan. Itu saja yang kami inginkan. Kami tidak meminta apa, tidak meminta imbalan kepada diri kalian. Ayah kau. Udah amat. Udah amat. Itu bodoh amat. Hah? Apa kecil saja bisa kami tangkis. Oh, maju kau kalau merasa tertampar di sana derajat. Hah? Itu ada semua apa kau? Kilo. Pas saya caci bang. Semuanya kuat. Enggak. Hah? Kalau memang kau merasa belum tua, Tapi aku lesu. Saya belum minum. belum minum miras maksud kau? Iya. Hah? Amin. Coba ambil dulu tali itu, Bang. Kau tahu tidak, kata kau belum minum setetes air putih yang masuk ke dalam kerongkongan lantai itu, apabila aku cerna dengan itu kehidupan yang lebih asik. Tapi waktu air putih rasa kau. Kami tidak minum air putih. Minum air apa? Somber? Kami bangun tidur minum bir. Iya. Mau tidur minum bir. Mau berhenti. Iya. Kalau saya comberan saja. Hah? Kau mau minum bir, mengajak kami minum bir untuk mencari kami. Iya. Pikir kami akan tergoda dengan minum seperti itu, ha? Tidak sama sekali, ada. Apalagi bir dicampur es batu. Apa Ateng, Hah? ya. Sekarang cukup kesabaran daripada aku dengan Bang Billy ya. Jangan sampai kau rasakan mustika bunga drama. Apa? Apa? Oh, pustika bungo udah penting pusaka kau dari kami satu. Pusaka yang mana? Ah, jangan main-main kau. Kau tahu? Jangan macam-macam kalian, ha? Apakah Sebenarnya kameramen pusaka yang kau mana, sudah Bang Billy? mau tahu kameramen kau? Dia melihatnya. Memang pusaka kita banyak pengompong. Kalau memang pusaka Bang Billy ada pada kau, cepat kembalikan kepada Bang Billy. Buat apa? Aku sudah monitornya. Saya takutnya seperti pusaka Bang Opong naga geni itu diambil oleh mereka. Jangan diserahkan kau sama Jarod. pergunakan Ya sudah. apa yang memang bukan hak pada kalian. Begini saja. Nggak ada begini-begini, Ya nggak sudah. ada gitu, ha? Bayar pusaka itu 3 juta. Akan aku kasihkan lagi. Dari mana bisa ya, Teng? Nggak mau. Itu, ha? Nggak mau. 3 juta, 2.000 perak. Saya tidak punya di dompet ini. Pusaka kau itu mau saya ambil dia dekat bungu ini. Jadi masa ada dekat umur, Bang? Bang ada pernah yang hilang punya Bang Billy? Nah, belum saya cek itu, Bang. Bodoh saja kemarin kau. Jangan-jangan kau terus masuk di tempat kiamat daripada Bang Billy ya? Sama seperti apa yang kau lakukan dulu. Tapi, Bang, kalau untuk mereka tidak mungkin bisa masuk ke tempat kediaman saya. Mungkin mereka ini menyuruh pendemai menarik secara Bisa goib. saja. Menarik secara goib. Bisa saja Bil, apalagi dia tidak datang di Nah, Apa kau lupa malam-malam aku berdomplek? mana pusaka? Jangan jangan terus bikin orang-orang. wah, jangan sampai itu jatuh ke pendemai itu, Bang. Bang, sudah lama aku, ha? Mau ada nggak lihat kelakuan kau? Berarti kau minta tebusan 3 juta. gitu Iya, ya, ha? 3 juta setengah. Dari mana duit saya, Teng? Ha? Mau hari ini, mau besok lagi. Yang penting dia tempo 3 hari. Saya Kalau tidak pikir apabila kalau 3 hari itu ada sejuta dulu tidak masalah. Aku benar kau ngasih tempo selama waktu. Kalau mau. Kau kira semuanya itu hanya bisa bentuk berapa kan? Berapa tangan, ha? Apa itu? Jangan sampai kontrakan kau kami ajak lagi, Pong. Kau ada kalender 2025 juga. Hah? Kenapa kalau memang kalau ada? Dan sampai acara kami ajak lagi. Kalau sampai kita akan lakukan lagi. Ingat, Teng. Apa? Aku cukup sabar kepada kalian. Darah. Sabar kepada Sudah ada kuncinya. Darah sudah sejual. Kunci lu pikat musuh kau. Bang, saya takutnya diserahkan ke pendemai itu, Bang. Diserahkan, Bang. Mana pusaka itu? Pusaka jadi Bang, Teng. Kami tidak akan
Kau beritahu. Aku tahu. Aku kepala kau pecah dengan ini ya. Kami tidak akan memberitahu ya, Bang. Di Apa mana kau bilang? pusaka itu saat ini berada? Buah. Bahaya itu pusaka itu. Bisa hilang kita kalau Kau di mana? Buah. Sini kan 1 juta rupiah. Akan 1 juta dari mana? Jangan 1 juta 2 juta. Kita punya plastik deh. Sama saja kamu memeras kami. Kamu menginginkan uang 1 juta daripada kami ya. kau tidak berikan beri saja dulu. Nanti akan kita kasih tahu jalannya. Wah, Bang, tahu bom hari ini. Kami tak perlu bil. Tak perlu duit. Wah. Apa kau kata kau ini? Tidak tahu hari ini apa. Aku tahu. Aku tahu. Tidak ada yang tahu ha. Tidak ada yang tahu. Siapa yang selama ini mencari diri? Kita dia. Dia tahu gimana dia menaruh pusaka saya. Kita coba pilih. Daripada aku tidak tahu, ajar aku saja mending kalian. Bahaya Bang, itu siapapun yang memegang merah delima itu ya. Tapi itu bukan apa Bang Milih ya. Pusaka itu kan memang sangat luar biasa ya. Mungkin kalau orang tidak tahu mempergunakannya, Ingat. takutnya nanti mereka mempergunakan Ingat. dengan orang-orang yang tidak bersalah. Mahesa saja sudah menjaga masuk dengan kembali kampung. Mahesa, Duit supaya sudah dirampas kembali kampung. Kembali masuk sana. Kau tahu berarti itu? benar Bang Milih apa yang disampaikan oleh sahabat kita Nah tadi. iya benar, ada yang komentar tadi. Apa ada? Apa ada? Memang benar. Mahesa. Berarti kalau dia memang biadab ya. Memang kami biadab. Orang aja yang untuk pulang. Oh, kami ingin masuk lagi ke bersama kami lagi. Bukan meninggalkan kami. Orang tobat-tobat seperti itu semaksa. sudah menemukan satu. Kami paksa. Macam mananya harus mengikuti kami dia. Kalau kau tidak mau dia cuma tamparan ini nanti dia. Lapar seperti apa? Kau harus semangat hari ini. Hah? Gantian dulu. Hah? Mau semangat mau tidaknya. Aku lah sarang. Oh itu. Bakbuk aku ditawahi. Emang karena seperti ini, karena sulit bagi Bang mengingatkan dengan satu kata-kata untuk ucap setiap mulut Bang Obong terucap apapun yang mau disampaikan kepada diri kau. Apa? Kau tidak akan pernah mendengar. Keluarkan yang mudah jawab balik kau sini kau. Aku yang mengetesnya. Mundur kau pilih. Apa kau bilang? Keluarkan yang mudah jawab balik kau. Men, mundur men. Hati-hati men. Ya, tapi kau yang menginginkan, bukan aku yang menginginkan. Iya. Tapi kalau terjadi sesuatu dengan diri kau, jangan sempat kau untuk menyalahkan Bang Billy dengan Bang Obong ini ya. Iya, ateng. Oke, baik. Baik harusan dia. Serah. Kamu apa? Aku sudah lama tidak berdua dengan kau. Oh, kau mau duel? Apalagi dengan pusakaku. Kalau pusakaku tahu, Itu mudah tuh bang. 2-3 langkah saja lagi untuk menghabis kalian. untuk 3 langkah, Iya, untuk menghabiskan. iya. Berarti 3 langkah mundur atau maju? Maju. Oh, maju ini. Ibu teh, hah? Aku tidak mau. Aku tidak. Hah? 3 menit lagi Bang. Aku. 3 menit apanya? Kalian ingin kabur? Tidak ada. Iya. Ingat, nanti kan bukan jarak dengan membawa apa itu? Bulan sabit daripada bermain. Dia pemakaian untuk mengumumkan Ini bulan kami. Katakan. Sebenarnya sahabat-sahabatnya bosen Bang Obong untuk melakukan tangan Bang Obong, mengotor tangan daripada Bang Obong ini ya. Tapi ini mereka semua mereka yang menginginkan, bukan Bang Obong. Darah Bang Obong ini masih mengalir terus. Karena kamu sudah lama Bong tidak bertemu kau. Engkau kemana saja? Menajuk, menoreh apa mana? Sudah selama ini aku masih begini. Karena aku tidak mau mengotori semua tangan-tanganku ini dengan Tapi Bong, maksiatan. gerak-gerik kau di kebun belakang sana Bong, sudah kami ketahui semua Bong. Apa? Engkau mencari uang sehari 80.000 100.000 kan? Hah? Bukan aku tidak tahu. Aku mencari sesuatu nasi, Aku- hanya semata-mata Yang untuk penting halal. bertahan hidup di dalam Kami dunia dengan ini. cara kami sudah mengetahuinya Bong. Sudah kami intai kalian semua. Kamu lihat nanti Obong lepas. Iya. Nah, kau tahu itu? Wah, ini kan? Wah, Kami dari segi, tapi ingat. Ingat pilih ya. Apa? Ingat, ingat. Rod. Ini, Ah. aku sampaikan kepada Bang Adi Nabil ya. Jangan pernah ingat kata-kata buruk daripada Ateng. Oke. Tidak ada guna kita untuk mengingat kata-kata buruk. Cukup terakhir saja.
bisa ke di kami. Bajingan kau, ha? Saya tidak memiliki Merah. uang sebanyak itu. Merah untuk terima kos membesarkan kami. kau. Jatuh tiga tempo 3 hari kau tidak ada. Jangan harap bisa jatuh kembali. Bajingan kau. Bang. Gak apa-apa, kita biarkan saja dia pergi. Biarkan dia menyampaikan kepada guru mayit ya. Iya. Kalau kita semua tidak kepada tinggal diam. Kenapa Bang Billy? Karena pusat apa? Cincin tinggi, belum itu cincin berapa? Itu bukan cincin, memang batu. Batu, Batu merah yang delima. merah delima yang dimiliki Bang Billy ternyata memang belum dicek Bang Itu Billy ya. kekuatan luar biasa, Tapi Bang. ini satu penyampaian daripada Ating tadi, kalau salah satunya Sudah diambil. sudah ambil. Coba Bang Billy Dia cek minta dulu. tebusan. Iya, dia minta tebusan ini, minta uang 3 juta. Uang itu dari Dari mana? mana? Di dompet 2.000 perak saja nggak ada ibaratnya. Saya itu takut, Pak. Kalau misalkan itu sampai jatuh ke Bondomai, Pak, itu kan siapapun yang memegangnya, kalau memang dia bikin wadah ataupun apa kekuatan juga, itu bisa menghilang, nggak kelihatan, Pak. Iya, benar. Kita megang itu bisa nggak kelihatan. Jadi sempat bagaimanapun caranya, kalau memang itu sampai saat jatuh ke tangan daripada guru mayit, kita harus sempat Iya. ambil kembali. Ah. Bagaimanapun caranya. Bagaimanapun caranya, Pak. Mau istilahnya cara apa, cara apa, kami harus rebut lagi karena itu adalah satu mendiang ataupun yang diberikan kepada muslim itu pemberian dari siapa atau Itu dari turun temurun, Pak. itu pemberian dari Dari leluhur kita itu. leluhur dari Bang Billy ya, yang karena memang hadiah dari Bang Billy memang harus dijaga karena itu memang adalah satu seperti batu merah delima, dia berbentuk merah, itu bisa saja bersama-sama digunakan apabila kita tahan kadang-kadang sesak nafas batu ya, dengan cara kita menjelupkan batu itu ya, Di air. di dalam air dengan kita cara diminum, insya Allah ya segalanya sesuatunya itu bisa kita Buat wibawa. iya buat wibawa Menundukkan juga lawan itu. makanya Bang Billy ya bagaimanapun caranya kita harus Iya, ambil saya lagi ambil lagi itu. Kalau Iya. memang benar itu, mau saya Iya. cek dulu itu, Bang. Hmm. Nah, kita lanjut saja nih, Bang. Kita tutup dulu. Iya, iya. Kita akan ngobrol dulu sebentar tanpa kamera karena ada sesuatu hal Iya, yang benar, kita benar. sampaikan gitu ya. Nah, baik buat para teman-teman semua dimanapun kalian berada, jangan lupa yang belum subscribe channel daripada Pamanda kita ini, Bang Ompong dan Tusinga Official. Jangan lupa juga subscribe channel daripada Bang Billy Lampung, sahabat-sahabat, karena subscribe itu gratis tanpa dipungut biaya spesial apapun. Dan apabila daripada kalian yang ingin pesan nasib korban daripada benaran ini, silakan hubungi nomor WhatsApp Bang Billy di 0895 2310 7267 atau bisa juga hubungi nomor Bang Ompong. Silakan Bang Ompong. Ya 0896 3216 8819. Nah, jadi buat para sahabat-sahabat, mumpung masih ada promonya 200.000 dapat yang 33 butir dan juga dapat madu, terus itu air jam-jam dan garam asma. Yang 300.000 dapat 99 butir, dapat madu, garam asma dan air jam-jam. Nah, apa lagi? Mumpung promonya belum habis, saat sebanyak-banyaknya. Nah, akhir kalam sahabat-sahabat, mungkin saya tidak banyak berbicara karena kami akan melanjutkan perjalanan dan ada hal yang ingin saya sampaikan juga kepada Bang Ompong tanpa kamera. Tidak panjang lebar saya berbicara, tetap lakukan kebaikan walaupun hasilnya belum baik, tetap perbaiki sholat, perbanyak salawat. Video ini kami tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.